Aji accident hua toh etu apni khan osor te hoise etu? Are, ama khan etu Changlang aro ama Longchang majot te na. Oh, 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 oh. To moi yate olop confusion dikhise. Moi ekta CL Chang koi kena moi ekta news cholai ase na, channel tu na. To tate moi news khan eneka update di thaki bole ekta report te moi olop confuse khai ase. Etu nimite moi ekta clarification lagi thakise. Oh. To, acha, yate tai khan para report te koa toh etu tai jun toh etu Tobu te ja, etu saman khan loi kena jai kena wapas return kura time te etu incident toh hoise koise aro ki kobo, tai khan para koa toh tai jun toh tate muria toh half naked paise koise, kapra adha lagai kena na lagai kena na. Hoi, hoi, hoi. Eneka kuri kena aro etu injury marks etu jokhom pa la ena marks khan bi thakise etu nimite. Tai khan para toh etu manu khan para najana manu unknown miscreants khan para eneka mari dia kena thakibo koi kena suspect kuri ase. Etu nimite Assam Police khan para, Nagaland Police aro etu apni khan tate jurisdiction la group organization khan logote kotha kuri kena etu investigation toh kuri ase koi kena moi ekta report toh eneka pai ase. Acha, acha. Hoile bi ekta etu moi apni khan etu Mon district la ekta post commander ki kotha kurise toh nai, etu eneka nohoi kena etu eku suspected bi nai koi kena bi report pai ase na kunuba tate la manu khan la toh. To actual reason toh etu toh ki ase etu jani bole mon jai ase aro moi la viewers khan ke bi moi eni clarify di bole mon jai ase etu la opor te. Acha, eneka ase. Tai khan saman loi na Tobu te jaise bola. Oh, oh. Tobu para ghurai aha. Oh. Ghurai aha na to Saturday din te na. Hoi. Angjangyang te rukise koise. Angjangyang te rukhi na to tai etu Sonari para tai etu pickup laga malik para koise. Angjangyang te rukha to tel bi khotom hoise koise. Ai, yate Longchang te, Longchang te jai na tel hani na ahibi, na koi dise. Acha, koi kena ai sarise. Hoile Longchang te bi aha nai. Etu 6 baji adha nisina ase koise. Angjangyang te thaka to Saturday din te. Rati te. Aro eneka howa para to tai laga pickup laga malik to, are, Angjangyang te ase koa to, etia tak Sonari napuncha to ki hoise koi kena. Etu Angjangyang police station ke FIR kurise bola. Aro Aboi te na. Oh, oh. Asol to ama khan police guard VG khan ke koile bhal hobole thaka. VG khan to hoile to joga te thik pabole thaka. Hoile bi eneka pothai dia to pa nai. Aro ama khan ke bi khobor kora nai. Etu para to phone, driver para phone iman korise, phone switch off. Handyman ke phone korise, switch off. Na, apra to, etu pickup laga malik to, taikhan charjon. Aro jokale pungjise. Sunday din te. Are, Angjangyang aro Longching majot te, he missing kura to kineka hobo na koina, ahise koina, pungjise. Pungji na taikhan pungja piche te, ama khan bi janise. Jana to, tate pathon mistri khan na, pathon mara khan. Hoi, hoi, hoi. Tai khan he 9 baji te kam, tai khan laga kam kuri bole ahai, thik aro log paise. Acha, aro to etu incident hua to kun para bi dikhia nai, aro jana nai? Kun bi jana nai to. Etu exactly ketia hoise etu bi najani na, etu kina ase etu? Moi, ama khan bhabna to 7, 8 nisna lati na, te giri jaise na ke, oh. Oh, oh, oh. Saturday din te na. Oh, oh. Aro jua kali to hoile Sunday ase. Kon bi niberai ama khan to. Aro hoi, hoi, hoi. Gari beraile bi nijanibo. Hoi. Pickup yate para girise bole to nijani to. Hoi, hoi. Eni jam kuri na na. Oh. Polai jaise. To ekdom langkang te. To tai jun to ene, like, alcohols khan consume kuri kena, etu modu sudu khai kena, eneka eku bi to notice hua nai, naki? Etu khan to eku hua nai, tai laga malik khan koa to. Oh. Etu khan to tai dikhi ne to khua nai koi, khua to. Hoile bi etu ajikali chukra khan to Tai bi iman to thik najane, eneka hoise tai, etu pickup laga malik to. To actual reason to tai jun to kinika hoi kena etu giri kena ase? Tai duijun to ekta to half rasta te paise. Aru driver to hoile to ekdam gari rukha jaga te paise. To yate moi confuse kha to, etu kunuba manu khan pra report dia hisab te to tai khan etu manu pra mari dia nishina enika suspect kuri ase na. Tai jun la body te laga lagi bi hoi kena ase enika, like, manu pra maria nishina marks, ena injury marks khan bi ase. Ena koi kena ase koi kena etu ekta articles khan te bishi ajikali, aji la din te enika publish kuri kena ase. Assam khan to ene koi do. Etu hoile bi report Assam manu khan he aise pura ahi do. Oh, report dia manu khan etu bi, etu articles likhia to etu moi khan Nagaland page, Nagaland Post khan pra nohoi. Hoile bi etu alag news articles khan pra na, etu blogger khan pra di kena ase. To moi etu la upor te bi moi eta cover kuri dise news to na. Hoile bi ekta moi jana manu ekjon ase, tate Mon district la post commander ekjon na. To tai pra moi ke etu eneka nohoi naki, ekbar apni ke kotha kuri sabi koi kena koa nimite moi bi ekta clarification lagi thakise etu la upor te na. Acha, sab eneka ase. Pura clear. Gari accident kura to sab jaga te police khan, ama khan jaga te to police guard khan he verification kuri thake na. Aji to hoile to tai khan malik bi ahi kena log paise. Ekko manu ke suspect kuribole ekko nai. Pura clear ase. Etu OC sab to hoile to etu Lotha manu thakise. Etu Amchang Yang laga to. Aman pura verification kurise. To tai duijone galti ase. Adha rasta para na. Kina, kina, kina na. Ahi do. Ekta convert te rakha te bole jani bole thaka ekta convert bi bhangi kena na. Ja to pat olop ei jai na giri jaise. Oh, oh, oh. To etu la upor te kiba investigation loi ase na nai? Etu ama khan to sab verification kuri ase. Acha, acha, thik ase. To moi etia koa nishina etu olop clarify kuribole mon thakise na. To tai khan pra news te enika di ase to moi khan pra bi tai khan pra ki likhi kena ase etu hi wapas Nagamese te translate kuri kena manu viewers khan ke janai diye. To tai khan pra ki di kena ase moi khan to etu hi koi di na manu khan ke, public khan ke, viewers khan ke. To etu nimite etu confusion ekta ase etu nimite. Moi la viewers khan ke bi clear kuri dibo koi kena etu apni ke ena disturb di ase, di kena. Acha.